الخطية، أو ما يعرف بالحق، مصطلح تشتهر به منطقة القبائل، وهي العقوبة اللي تفرض على كل شخص يتجاوز القوانين الداخلية المسطرة من قبل أعيان وشيوخ القرية. قوة الخطية في فرض النظام مع الزميلة صفية إبارودان. Tajmaɛt d tasqamut i tesɛa yal taddart, u tin i yesɛan iɛeggalen umi ssawalen ijmuyaɛ, ladɣa wid meqqren d imawlan n tissas d ṣṣwab i yessedduyen lumuṛ-nsen s umata. D timeɣriwin, ama d leḥwayeǧ, ama d tifrat n les problèmes. Yeɛni, annect-agi irkelli nwerret-it-id si lejdud-nneɣ. Imi i d-ttemlilin yal ddurt akken ad sqerdcen timsal, u ad d-afen tifrat i yal ugur i yellan, mebla ma tewweḍ ɣer ccreɛ, u yal win i ixedmen kra ad ittuḥaseb kan di taddart mebla ma tuɣal ɣer berra. Tajmaɛit-agi, elle est composée par des sages. Llan les sages akk i taddart. Kul yiwen ireprésenti axerrub-ines, axerrub neɣ adrum-ines. Mi ara d-nejmaɛen akk ɣer dinna, xeddmen leqwanen i taddart i yesselḥun, qqaren-as règlement intérieur. Ulac taddart ur nesɛi ara règlement intérieur. Le règlement intérieur yeffeɣ-d si l'assemblée générale n taddart-nni. Gar leqdicat tsedduy taddart neɣ tajmaɛt d lxeṭṭiyat n tedrimt i yettemgaraden gar taddart d tayeḍ, am wakken tettemxalaf ssuma n tedrimt ɛla ḥsab n lfalṭa i d-yellan sɣur bab-is. Les membres-nni ad k-d-inin acḥal ad txellṣeḍ. Si 100000, 50000, 40000, ça dépend ɣef l'âge. Ma yella d rregmat akka i tregmeḍ, quand même, c'est très important, xas akken c'est une agression verbale, mais c'est important, tezmer ad taweḍ ar 600, 700 dinar. Ma nnuɣen sin, akka, 100 dinaren. Iṣurdiyen-agi dɣa ay iruḥen ar la caisse, d ayen yessenfɛen taddart. Ddeqs n tlufa i d-yettilin i yettxelliṣ bab-is. Azal n tedrimt, amedya ad naf ma yella westehzi di leqdic n tcemlit neɣ lewziɛa, neɣ di twizi n taddart, imi ma yella ur ḥdiren ara ula di lǧanaza ad ttwaxeṭṭin, am wakken ma yella kra n tukerḍa neɣ ttaɛdiya ad yettwaḥaseb bab-is akken ad yili useḥbiber ɣef nnif. Mi fat nesɛa lǧanaza, nekni s idrimen-nni n tejmaɛit, ad nruḥ nqeṭṭu-d. Ad d-neqḍu, ad nesseww i uxxam n lmerḥum-nni, au lieu ad yesseww netta, nekni i yessewwan, akked lkumiti évidemment, axaṭer nekni nxeddem kumiti, tajmaɛit. Nesɛa dduzan dagi, nesɛa lḥaǧa s wass nseww, nesɛa les bancs, nesɛa iṭaburiyen, nesɛa les tables, mi d-iḥḍer illa, ad ruḥen ad awin ar dinna, ad sservin deg-sen, ad ssewwen. D tameɣra neɣ d lǧanaza. D lxedma iberdan, di tmeqbert, di tmeɣriwin, deg iderzan n kullec, alors temxafaqen akk lɣaci fell-as. Ad nejmeɛ, par exemple, nesɛa volontariat, ad nexdem abrid, ad nettoyer abrid, ma ur d-tusiḍ ara, tettuxeṭṭiḍ. Nesɛa lǧanaza, ad neḥfer i tmeqbert ṣṣbeḥ, de bon matin, neɣ 8 heures, 8 heures à 7 heures et demie, ma ur d-tusiḍ ara, ma d-telḥiqeḍ ara lweqt-nni, ad tettuxeṭṭiḍ. Lexrif, uqbel ad, nekni asmi iqerqec lexrif, c'est interdit ad tekkseḍ, xas deg wayla-k. Taddart ad tfiksi une date, akkin c'est à partir de la date-agi, ad commencer lɣaci ad kksen lexrif. Ayɣer? Bac lɣaci ur ṭṭamaɛen ara. Zik ma ad ččen akk au même moment, parce que mačči ad tɛeddiḍ s tqecwalt, ad tɛeddiḍ di taddart, ad ttwarin warrac, ad ttwarin wiyaḍ, ad tili tmeṭṭut s tadist, acu ad tettmuqul akken ad teḍmeɛ. Xaṭi, lexrif, arma déclaren ṣṣḥab taddart belli dayen. Donc, ils donnent le feu vert bac ad kksen. Mi semḥ-iyi, zik amek i nxeddem, imezwura, akin iṭṭef lǧiha-agi, iṭṭef lǧiha-ya. Ulac tilisa i tlemmast. Tella, tella, tella. Tella tidremma, tella tidremma. Tura justement, ayɣer d-newweḍ ar dagi ass-agi? Bac ad nerkez tilisa. Wagi d lḥaǧa yeshel. Azal n lxeṭya i d-yettilin sɣur tajmaɛt mgal win iɣelḍen deg useddu n taddart akken ad sɛun ul ɣer tmurt-nsen, ur tettɛawad ara lfalṭa-agi tikkelt nniḍen, imi ilaq ad icɛef bab-is. U tadrimt d tin ara yuɣalen ɣer texriṭ n taddart, swayes i zemren ad qedcen lecɣal d isenfaren n taddart, u ad qablen yis lmeṣruf igellilen. Ata Allah ibarek, ass-agi nejmeɛ-d, nefra tamsalt i yeɛnan, yeɛni, imdanen i d ssawḍen iman-nsen ar lmuḥal. Acuɣer ala ad nejmaɛen kan deg wawal ad ssiwḍen ar lmuḥal iman-nsen? Donc, lḥemdullah ya Rebbi. Qqaren-ak taddart ur nesɛi ara tajmaɛit. Mačči d taddart. Tajmaɛit d lsas n taddart. Iɣil d lhiba n taddart yettekker-d s tejmaɛt neɣ ijmuyaɛ s umata, i yesɛan awal n ṣṣwab, i yessedduyen leqwanen n daxel gar imezdaɣ. U daɣen d ansayen i d-ǧǧant tsutwin i yezrin seg wakud aqbur. U d ayen i d-yesrusuyen talwit gar imezdaɣ u ttaɛraḍen yal ass akken ad tessiɣ tlaba n sser ɣef wegdud d tudrin n Leqbayel.